Azadilla onotará defailla buli onotará mani din niki kurbani dor, inolla buli ore mottor fottu onotará. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arkanor zominor mazé asé hás gorí maa boinain, ar kemor mazé asé maa boinain de. Tuáñra fúno ibá Coyem Mongor abas. Coyem Mongor hoitó sade kiyén hoilé te aijjó hoóde 2 bosór óiye de. Kiyólla hoilé tattún mani kenen hoilé eçé onekkán decór mazé aiccé. Etolla onotará hás gorí hoitó sade kenen hoilé decór mani kuñirore duwa zodi aman fucí baré zodi duwa cúndor zaure girós banai, mani girós zodi mani kuñiri baré fali tuli duwa bad diye hoilé hámaká kuñiri be girósolla honokká faida goríbo goríbo. Kiyólla hoilé girós íbaye hábail de sinno faida tálla. Mogol ikine tará din niki asé, in tuin tuin se monfal na dosona añára mani UK mazé uggwá organization. Tuáñra tuála UK tuála zagala forer. Amerika tu tuáñra tu Amerika Donald Trump e tará hoiyé de niki zaibolla re. Zaibolla hoiyé de ne? Amerika Donald Trump e suke no deké de ne? Amerika Donald Trump e din niki Amerikar ma force ókkol asé, by force fode, din niki asé. Hétara hoóde ki, za za zagare te te mari oro. Kiyólla ehón añára zodi onekkán dece zodi fúañ mattu goille héen goille mokor, dece ane etarare bol diyore adot hóraf gorí félar de héen hoó. Toi adot hóraf goré né naki adot hóraf tuáñra goró de héen nan duniyai saibolla buli agottú zar defa te gorí félo. Mogor hoóde defa goríbolla hoóde kissú hoóde jinis nái. No, tuáñra misá hotá hoóde, duniya hoóde ki tuáñra hoóde misá hotá hoóde. Yá to ki tuáñra Islamor bútore óile tuáñra Islamore bodnami goríbolla misá hotá hoór, yá zodi tuáñra oinno zat óile tuáñra oinno zatore misá hotá bolla buli ore ki goró de? Hénan tuáñra bodnami hotá hoóde. Toi héndilla óile, toi duniyai din niki NATO folna dosona zedún niki super power ókkol asé, tará hoóde ki, añára super power buni de kengori héen goille, añára hono asmanot hono wane hono siri siri félai de no. Añárar decóre añára torki gorí boinní, añárar elakare añára torki boinní, boinní, añárar culture ore añára sibi sabi dóri ore boinní, añárar ziyán niki mani de jinis dórmo ókkol asé, dórmo híinore mani mani ore falan gorí héen gorí boinní de. Eé to hono boinní de hono endilla no. Toi añára yó Rohingya koum zin niki asé. Añára yó Rohingya koum in zin niki asé, in añára Islam ói, Islam ónor baade añára uggwá Rohingya koum, añára Rohingya koum, honnán mazé añára así, hon thaimot tuloti así, hon conot tuloti añára así. Héndilla óile añára zodi Arkanor zominor Rohingya koum de hénan, añárattún sabut asé, beggún asé, tálla buli añárattú jan mal kurban gorí diya foribó to. Toi amotte kissúye mani, Amerikattú uggwá mani ANC kúlibo, ar uggwá mani GRC kúlibo, ar uggwá TRC kúlibo, uite uggwá e kúlibo, tún kine zaiyóre hoóde ki hoóde añára hoóde ibá hoóde kucíc goródde hoóde 2 bosóre, yar agottú tui hoçé gili. Accá, tuáñrattú honikkuttú eçé zano foribó naki tuáñra endilla hoóde sóde, añára héçe mani añár háli dama asé, kemor mazé añár mou hóor asé, añár sasa hóor asé, añár folna hóor asé, hétalla uite bade asé, hétalla ite bade asé, añára hoóde héçe hoóde party hámaká bani faijjum hoóde. Toi hínolla ni zodde. Héndilla óile tuáñralla buli ore, tuáñra zedún niki héçe asó, Congress, Mongres, Suemo, Omong, dini hoóde, tuáñra kolmor sáte moósodde no óiba, héndilla óile. Kiyólla héen hoilé tuáñra Allar nizamor muntún zaiyóre kiyólla gumrai goródde tálla. Ín ki maa bola ki har korbar? Zini niki fight gorér, étarare fight goittó, zini niki defai nizam asé, zini defai nizam asé. Kiyólla duniyar tó añára dhoñra, añára tó duniyare dhoñra horódde niki? Duniyai yó moot óibo de, añára yó moot óiyum de. Bas fura ene giyé goi. Hotá eddúr na asé de. Tuáñttú dhor lage de né? Naki tuáñttú Inglicor mazé hotá hoitó mone hoilé dhor lage de? Rohingya hotár mazé hoó. Añára ín añára mariyum, añára ín añára dóri, añára hámaká añára zaga añára loiyum. Toi Mogé no hoó niki? Tuáñrare añára siri félaiyum, tuáñrar maa boin ende añára mani kotla am goijjum. Ín no hoó niki? Duniyai kissú no hoó né? Duniyai hoóde ki añárattún nuarer eçé. Toi tuáñra eçé aiyóre zamela no goijjó. Zar zar ín te te cang goré hoóde. Héndilla óile añárattún zin niki, zin asé hín loi añárattú gorá foribó. Hoóde añárattú ki asé? Añára munafek de tálla buli añárattú kissú nai de. Kiyá Allaye añára niyamot beggún diyé. Hé zobin híyantún háiyi, loiyi, aiccí, maittí. Mane, edúkkun gar háiya baraiyé. Toi iín házana hín diya no foribó, iín házana mani kurbani don. Kurbani keéngorí diba? Kissú duraire kissú kurbani don. Híyan hoóde ki Allar forosore adai gorón. Ki hoór fúne cómoi? Beci icca manúic de asé Bangladecor mazé táke. Toi yáre zai ene zodi siyasot goille mouka yó beci asé, zaga yó beci asé, tuáñra yáre kela no sór. Accá, tóile yián añí juab di de, aijja ekkán de asé, añí juab diya giyé, yián mane bari juab diyum, sóre lamba no hoiyum. Toi añí hoiyum. Toi añí de asé, aijja onoráre officially declare gorí, ki deri no óite, añárar de asé torfóttu, añára ezzon no massí re, ARNC Congress no. ARNC Congress ibár maze buzá foribó de, añáráre support goródde, weapon goródde, ibár maze buzá foribó de. Support gorí thánda to no fúne. Ehón saidé 514 organization plus ere becorom dóro. 250 organization, era 250 bútore 200 foijjonto táibo Rohingyar camp ottu. Kiyas gorí hoiddé no. Ar 250 asé, ítara decót. Ya, 250 foijjonto camp or mazé organization asé, kiyór organization? Tuáñra zodi Allar laánotor bonda óile, tuáñrattún organization mara foribo deri. Hotá no buzó bála? Hé jamaat hínor nam zano né? 250 organization asé de, camp or mazé hín noóile Suwari Gas organization, Am Gas organization, Kathól Gas organization, Sem Mas organization, Thayan Mas organization, héndilla niki organization hín? Eé? Kiyólla duniyar insánore de dúka diti diti. No, tuáñra hín hono insán hono fúnedde no. Hín tuáñra mani creative fishing gorí duwa. Kiyólla Amerikar mazé endilla bura bura maincé hín ham gorí no fare. Eçé Amerikar mazé bura manúic hínore fusár loile kessú, "Ó bái, hañla mazé beci goille de, ó bái, kessú gorí no faramor, fusár tuli no faramor." Hoóde giya government hañsé hoóde Social Security apply goijjó ni, to hoóde 1000 tiya dóri aiyé. Ar ki goró? Hoóde diyan tina English hotá zano ni, híle hoóde mui interpreter goróm hoóde. Hín niki ma bola? To zarin te gorí hoór, hoór, hono osubida nai. To ar koumore gela fol gela gorór. Eçé koumor fuain nai de ne? Fara fara bañdí no fare de ne? Fara, fara zen bañdé, farare sólibolla, amotte dile fara bañdí fare. Tók de hotá hoói diba, tuáñr fara asé, tuáñr fara tuñí hoó na. Thúnginnar fara asé, thúnginnar fara, e thúnginnar hoói no fare. Cuyemor fara, cuyemor hoói no fare niki? Cuyemottu cuyemor farar hók no? Tuñí beggún hotá lla hoiba. Tuñí beggún añçi zano niki? Tuñí beggún añçi zano? Ki óiye de tuáñr? Noóile giya goró, beggúne mani, aññí fer uán, añára ere beggúne sóida goró, héndilla hoó. Zar zar farattún de defa goillé, kiyólla, Mog híyanor mazé asé. Mogor héçe honó añára duniyare challenge gorí hoói faijjum. Añára tarár hañsé zaiyóre, tarár maa bóinaindóre zulúm goijjí de híyan sabut nái. Goillé yó no goijjúm. Kiyólla? Añára Islamor mazé íba no cíka. Bas furi giyé hotá dur. Taráttu zeén gairot asé, añáráre fiçibólla, añáráttu gairot nái niki, añára taráre fiçibólla? Añára tarár zuban loiyóre hoiyí to, añára loiyóre hoziya no goijjó. Mogor lekin saiyó, añára norom, norom buli hé no noraijjó. Añára tuáñrar gulam buli hé no noraijjó. Zettó niki gulam banaiba, hétte añára girós boindum de hé, mote hé, tuáñra duniyare balle, balle, balle hé no goríba. Hotá endilla hoilé fúrai giyói to. Uggúa giyé Chicagottún, tar ín te duwa 500 tiya mani ham gorí óre hamai no fare de uggúa manúic. Hotá no buzó falla. Ar uggúa giyé Georgiattún manúic, hétar ín héte duwa tiya, góntaye 17 tiya fai de tattú muckil. Tar gór bára tattú dite de muckil ói zagói. Toi ín ar uggúa untú giyé, thung hinde mani tiya, tiya hamai no fare. Át tuli óre diya niki maincóttu fai hín kiyólla hoilé tará ham de no goré. Etarar foddadaiyó mani, etaráre mani ham no gorí óre hábai de endilla óit fare. Mui bafor héçe no domor, kiyólla fuain dekóm de hísabe fuaindor hotá bafor dua. Mui de baf de no dekóm. Mogor bafor history zodi foitto saile analyze gorí óre hoi fare. Héna rakó, fuaindor hotá hoi. Entara ín zini organization ókkol giyé, ín añára organization ókkol hoódde. Kemor maa boinain, tuáñra hono nauzubillah kúda buli hono sóida goittó sóddo no hono tarare. Eé? Hoódde aññí no toré meeting or mazé aijjó goi náki endilla hoódde tuáñr di gua añáttu loi zaiyum Amerikar mazé añár báinalla. Eé? Añára hoódde eçé hoódde endilla endilla gorí tuáñre hoódde eçé hoódde part ókkol bazo. Añára ailé hoódde tuáñra hoódde añára meeting or mazé ai faribólla héen hoódde óla. Zi diyóre fut kinor, fut diyóre zi kinor, héndilla mi ki óiye de na part ibá? Keén óiye de? Allah, Allah Rosul tuáñra no sino? Bosór óine toré, mani, part uggúa bañdé, ar bosór óine toré part uggúa bañdé, íba ki? Ekkán rasta asé, fi sabilillah, labbaik ya Rasulullah. Tuáñrar zobin, tuáñrar zaga. Eçé duniyar mazé zedúkkun niki duniyar mazé Allaye foida goijjé de insán asé, hár uggúa insáne fight goré de nizor rotonolla. Añára yó añárar rotonolla fight gorí de. Añára yó World War One or mazé yíanor mazé accílam, World War Two mazé yó accílam. Héndilla óile foittó koume azadi faiyé. Añára yíanor mazé azadi sáñse añára yíanor mazé zindigi gorí aiccí. Mogor lekin tará añárar loi koume hásot gorí diri, ze tará niki añára kessú no gorí. Ehón añárattú wokta aiyé goi tarár, añára taráre foila cúru zuban hoóisi, tarár ziín niki hórkot ókkol gorér, Híinoré añára fiçór mazé loiyóre bordac gorí sai. Ehón matár uore aiyóre nizor matá furi zeto musibot der, yá etará ki gorá foribó hoilé, etará dhot kor mukabela gorá foribó hondilla hoilé, mani ek kukufe holla, mani goddanottún holla siri fela foribó. Héndilla gorí uore bohár gorá foribó. Kiyá? Añára nize yó duniya yiánor mazé aiccí de keén hoilé, ziín niki muhálef, Allar muhálef asé, nizor rotónolla muhálef goríbo híin loi dhot kor mukabela gorá. Ki organization? Ín ki organization hoódde ín? Añára uggúa organization kessú Japanottú diyébou, añára uggúa organization kessú Amerikattú diyébou, ín ki? Ziín niki ehón bura bura manúic ín dekór, kumpani ham no de taráre. Kiyá? Eén no tháijje de keén hoilé bidecór ham, mani jadula kantur mantur maila okkor hoóde ham ói zagói, héen tháriba saiyó. No. E decór ham, añára decór de niki fergua boiyé, matár mazé fergua boiyé, híin teré du. Mani fergua tó mani matár mazé loiyóre, funoré lari lariyóre dhái gorí félai diyóre hékon aái zai fare. Eçé ar India no ham. Mal loiyós no báge fán, mal aijjós hótara no fán. Fóñço fóñço eén hoibó, tuáñre hoóde sóñri táikko na hoibó, kumpani ókkole. Hétolla hoisé de keén hoilé, ziín manúic iín ne 12 tiya 13 tiya de ham goitté muckil ói zagói de, tará 15 20 tiya ham gorí no fare de. Goitté sailé ín de tarálla ziyól diye fán zagói. Noóile tuáñra tará ziín giyé Amerikattú fálattún, dofálattún, zoiza moiza tui ere hínottú fusár lo na. Manúic hoóde tará dhahairé fusár lo. Tui hoóde adar ham gorós, tor income hodukkún. Héte, héte fa de, kiyólla hoilé, saiyó, Amerikar mazé uggúa maincé 10,000 tiya hama, 20,000 tiya hama, héen gorí funoré lari lari hoibó. Kessú kessú maincé eçé foicá hama de nin, gór bára di, gari hóssa di, garir tel di, hámaká gari, laittar fua hále tuiyó gari luwa foré. Kiyá hoilé no tákile tará thaim mazul ói zaibo de ki. Hétolla buli bola diri luwa foré de, aijja honó gari loi ehón dahá, mani gari loi, ehón mani hín gore, gari añí cók gori loi de, ne hoi loi de no, gari bola diri loi de. Loi ore hána hái raká foré solibálla. Hétolla hoisé de keén óiye, keén óiye de, ma bola keén óiye de. Uggúa lidar uçé, etattú óde baruwán duan asé óde. Tó baruwán duan ki? Feruwánot tui accíl mehál ókkol. Feruwánot tui accíl becá beci sompotti ókkol. Feruwán táibe zene? Nosól asé né? Nái tó. Tuáñ onotará keén óiye de, keén manúic keén óiye de, keén ma boin keén óiye de onotará. Onotarár fuddín, onotarár faralla, onotarár zagalla, onotarár zominolla, onotarár imanolla kurbani dile ki duniyattú ki onotará amattú Islamottú hóçiyóre Arkan areggúa koum boni zaiba goi de honó? Keén óiye de ma bola? Buzí ul gorí aikkála nokla faror. Onotaráre Amerikattún follattún 500 tiya hádiya de buli, 500 10 taka hairat goró buli, tuáñrattú hétara hotá dóra foribó? Accá, e duniya yíanor mazé Allaye onoré suk duwá diyé dé, han diyan diyé dé, át diyan diyé dé, théng diyan diyé dé, híin noó dé né? Híin cúkuriya nai dé né? Niyác loó de íba keéngorí loór? Aijja niyác ekkená gorí bazi tákile dhakthore 1.5 lak tiya diya foré. Edúkkun niyác one loiyóre féló dé, iín keéngorí dé? Noóile fuain dólla bou, mani añár fuaore honikka bou to noder, añár fuaore uggúa bou douk, honó uggúa maincór zí douk. Noóile híyan añára daháibolla za. Noóile híyan añára mani social mediar mazé cokól surot dahá, héndilla goré dé. Iínottú honó ekkánor mani, ó Allah, tará ekkána gorí hoitó hoóse, muúntu aiyóre, añára labbaik ya Rasulullah ore jihad goríyum, Arkanor zobinor mazé. Hámaká defá goríyum hoitó hoóse, citizen hollar uttún dóri hári loi félaibo de. Amerika tóile Amerikar mazé de hollar uttún dóri loi félaibo de citizen. Kiyá? Tui eçé Amerikar violation gorór hoiyóre. Yurop óile Yurop mazé. Hoitó hoóse dhak mari ore Amerikar mazé taré hé en beça óiye no fusar loi hoóse. One hoi faribó de hoór dhak mari. Arkanor zobinor mazé asé de. Arkanor zobinor baár kule Bangladecor mazé asé, kemor mazé, tará bou hoi faribó de. Duniyai bou hoibó de ki keén goille cabac. Super power Amerikaye hoibó de ki cabac. Tuáñrare añára salute gorír. Tuáñra koum añçá óiyore baziyo. Tuáñra zobinolla tuáñra defá gorí faror. Añárattún tuáñrare kéda no foror. Añára tuáñrare kédaile tuáñra januar boni zaiba goi. Mogor tuáñra hín tuáñra zodi kédaiyore zodi insán mani gorí faror de héndilla óile tuáñra insán boniba. Uggúa insane januaroré zodi kédaile, íba óde januaror moton gorí añçibo. Mogor lekin januar zodi íba zodi goddari gorí táke, keén hoilé, ó mari íba óde bagor tiyara hóraf. Yá yó añáráre zodi duniyai ekká táke hoilé añára januar dóilla ói zaiyum boi. Duwa bad diyé, duwa dhal diyé, mani añára januar dóilla ói giyói. Te añáráttu januar dóilla ówa kiyólla forer? Zobin ó añárálla fori táikke, zaga yó añárálla fori táikke. Hínin añárar hók añáráttu lon sá, te keéngorí loiyum? Hoóde nái, keén nái? Tuáñr fuaré 50 lak thiañ hóssa gorí óre Saudi Arob de feçaiyó, tuáñr fuaré 30 lak thiañ hóssa gorí óre Malaysia de feçaiyó, tuáñr natiré de feçaiyó, tuáñr futiré de feçaiyó. Toi tuñí hétarattú maigí óre aní nofaró? Tuáñre diyé dé hók hínin yá wafes fúzor. Kiyólla Arkanor zobinor mazé añáráttu defá gorá forer. Tuáñra de giyó goi, asé de híinoré añáráttu ki gorí diya foribó? Kessú mani muháida gorí diya foribó. Tuáñrar hók tuáñra di faijjé dé, tuáñra bidecór mazé zai faijjó dé. Aijja tuáñra kessú añárar wafes dilé, etará zodi eçé zodi mozbut doromor ói en hoilé, etarattú tuáñra asé áththana no foribó. Fúrai giyé dé no ni? Ziín niki Leonard Medar hoór, hétara eçé Amerikar zobinor 15 thiañ di ham gorí no fare. Óine noó, ento social media mazé hoitó hoó, hono hoitó thiañ hamar de hénan. 3000 uwá thiañ, 3500 thiañ. Amerikar mazé hono kessú state or mazé 4000 thiañ, mani 3200 thiañ hamar de. Kessú state or mazé 2800 thiañ. Yar bade zodi hamai en hoilé ókkol haçi gorí beggún mussá félaibo. Iyá hétarattú de hommá de thiañ asé né? Toi mani iín ziín niki añçiya, mani keén hoilé uggwáçar fise raika, maika, mani athuare mu, mathuare mu, secretary, folna dosana iín ziín niki añçe, hétara hono bunda fade no, fade, fade uggwáçai. Mogor lekin añçile 100 mas, 200 mas, 300 mas, síndila faibolla. Yá iín ziín niki organization buli añçi óre zar, hétara eçé hodukkún beggúne meeting gorí óre uggwá office kúlibo. Héçe hodukkún mani organization ókkole hétarare thiañ dibo. Añárar koumore añára sóli de añárar thiañ do na. Thiañ maga no fore, eçé de de. Futu daháiye, drama daháiye hoilé, video daháiye hoilé, hotá daháiye hoilé, statement daháiye hoilé, thiañ dibo hámaká. Hórat híba hámaká dibo. Toi híba loi tuáñra hañsé no aibó. Tuáñra eçé oin dórai diyóre, petrol dórai di, oin dórai di, yá tuáñra aró hoijja bade óibo. Kiyólla? Tuáñra zeto hoijja bade, etaralla eto faida óibo. Noóile fusár, noóile tarár biçi talak dito hoó, no buli. Homolla ham gorá forer hoilé, hoito hoó. Aiyó, añára eçé tíyai así, añárar farar mazé aññí 15 zon fuaindóre elane jongolla endilla muháida goijjí, hétarattú fara nái, manúic hín giyé de hínottú fara nái, hétarattú fara nái niki? Fara asé to. Tarár farar maincóre tará hoi no fare. Tattú óile ar farar maincóre hoó forer. Koum, koum, kiyór koum hoódde? Tor farar maincóre tui hoós na. Tor fara ze, ze farar mani ki tui zonom óiyos, tui hé farar maincóre hoó. Tui ki buzí zongor né? Hé to hono fura buzí zongor no to. Hé to hono ekkán farar mazé óiye de. Hono ekkán elakar golir mazé óiye de to. Tor elakar goli tor faijjare hoós na. Tui ki na farare hoito hoó? Tui ki na farare áñte dóitto hoó? Hoibo na ete? Ar oinno oinno manúic ókkol giyé de tuáñrar fara tuáñra hoó. Tuáñra ze farar mani ki zonom óiye Arkanor mazé tuáñra hé farar maincóre hoó na. Tuáñra dóro óile añára argúa maincóre hoi faijjóm de. Arkán farare hoi faijjóm de. Añárattún agottú tuáñrattún ham luwa foribó. Tuáñra añárar faijja. Añár hotá tuáñra fúno. Aññí tuáñrare modot gorí. Tuáñra kitab ókkol kino, ketal ókkol goró, jahat ókkol goró, fi sabilillah tuáñra loço, tuáñra zaga tuáñra lo, tuáñra zomin tuáñra lo. Tuáñrar fara tuáñra lo, tuáñrar fara loiye ói baade ma añára ar farare hoi faijjóm de. Hotá híyan nái edde. Híyan nái edde hotá, hotá. Arkán ki? Yá hoóde añára hoóde fura koum olla aiccí de, kiyór fura koum ora? Tui hoçiyar fura koum hoité hoóde tui? Tor farare tui hoó, tor gáñçare tui hoó, tor górore tui hoó. Tor yían thík gorí faijjós néki? Ar zone tor yían dekíyore attú zera goríbo. Tor yían dóilla gorí goríbolla behétor goríbo. Mogor lekin tui hárafi goijjós néki, hénan no goríbo. Zar zar farare tete hemayot goró. Añáttun añár farare foóila cúru hoibálla hók. Islam mutabek areggúa farar báiyoré modot goríbolla hók. Aññí areggúa farar báiyoré sirif modot gorí faijjóm, hók goittó hoi no faijjóm. Mogor añár faraye gorédde na zodi hók óile areggúa báiye añára hénna dóilla gorí goríbou. Hámaká gorí aiccí. Aijja añára Arkanor zominor mazé fara bañdíyore tái no faittám. Ek báiye ek báittú cíkiyore táikki de. Añárattú honó duniyar teknoloji honó accíl de no. Mogor lekin bena teknoloji sára añára keéngorí zindigi ettafakor sáte héndilla gorí aái faijjí. Zar zar fara tete hemayot goijjé de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.